Rongbong Ronghang pathu aklam along ke-otsi football kapathu angdung kiti kachepatepon. Jakhong po chiklo niphai 27 arni Hamren Rongbong Ronghang pathu aklam along ke-otsi Club League Football Championship 2022 apharman kapathu angdung kiti kachepate padoponlo. Labangso kapathu kebipon lake Hamren Sport Association pen patirpiponsi kadokave team 24 an a-club atum chepateponlo. Lapen labangso kapathupon lake Jakhong po chiklo niphai 10 arni pen pangchengsi non kachepate kejut mate angdung kiti aphan sitame mesen pen pajutponlonglo. Kecheng pen kejut an kelang chari mate referee board atum aphan sitame lapuson mesen pen kepachunpon thek apot alanglitum aphan Karbi apo pen archoponthu. Halapu kapathu angdung kiti kachepatepon along Rongchingnon FC atum pomni lapen Hemphu FC atum pomphli an chepisi Hemphu FC atum pomni pen chepaiponlo. Lapen halapu best team kachepalongdun amen lake Imklimso FC atumsi chepalongponlo. Lapen high score lapen best goalkeeper kachepalongdun abangke halapu Rongchingnon FC atumsi chepalongponlo. Mei along alhi sarpo aman apeng pen EM lapen West Karbi Anglong Sport Association a Vice President Mongkol Sing Timung, MLA Rupsing Teron, SP Mohammad Imtiaz Ali, lapen Hamren Corporation Chairman Joy Ingti, Hamren Town Municipal Board Chairman Biren Tisso, Soil Conservation Board Chairman Ronjit Teron lapen abarim EM Kabon Ingtipi pen chenglok Ward Commissioner atum chetongdunsi mei ardi pidun. Itum Harlongkuri lapen ke Hemphu Club, Hemphu Club pu ko. Atu ladak angdung kiti ani lo. Nanglitum chepathu, chepathu. Lapen babu dan neli nanglitum aphan pulo. Pathu peme noi. Discipline pen pathu peme noi. Kehai kerang ne dopo. Itin ke haipo, itin ke rempo. Lake pathu kepaklang bangsa. Athema non ke sports upor itum sorkar atum ta important pipiklo. Nanglitum kadokave ta kaike TV theklonglo, kaike newspaper theklonglo. Kepathu mesen a prize kelongdun atum aphan te sakuri ta kalima. Sima Das. Itu tu DSP hoi goi. Ina pathu, pathu lo. Lovlina Borgohain, lapen. Aphi ki buru ata si Jumuna buru, buru, pina buru dala nai tu. Lasi football pathu lo, jat to mane competition ajum nom de. Competition along nang compete dunlo. Pulotangte sakori bakori ta kepathu pen lok ta khelar porai manuhe career banabo pare ajikali dinot. Nije khela pen ta. Kekan le punoi, kelun le punoi, kepathu le punoi. Jat arat tame. Mesen pathudun khandun ta. Apa career? Dance. Nanglitum theklo, chet chet osomar dance ekdom hot. Bombay ta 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 ta. Kalang kalang. Kelun ta lapulo. Non ke rong osomar, rong atum thekthe, lu, lu. Puta rong pensi kedam, minute si ok rong. Rong atum talent do. Lasi lake isi a-platform, এইটো এটা platform. যে যিমান গাঁৱৰ মানুহ সেইবিলাকক টানি আনি এইটো এটা platform দিয়া হৈছে। isi কংগ্ৰেছ ঢকুৱা পানীৰ কাৰণে কৈছে। হ'লেও এইটো ফিল্ডটো বনাবৰ কাৰণে আমি already check submit কৰা হৈ গ'ল দেই। এইটো অলপ ডাঙৰকে ডিষ্ট্ৰিক্ট along তিনিটা হেডকোৱাৰ্টাৰ along ke isi stadium. Halaso project along এইটো আমি দিয়া হৈ গ'ল। কিন্তু আজি কৈছে বোলে আজি পাব, সেইটো কথা নাই। হয় এবছৰ, হয় 2 বছৰ পিছত হ'লেও এইটো district headquarter along ke longji. সেইটো প্ৰজেক্টটো দিয়া হৈ গ'ল, দেই, কালি। সেইটো সেই পাব। Lasi nanglitum abang kepathu ke, kehai vek vek kola mali, hala dak, ladak pen charlisi select ako. Laku coach along. Hamren pen Birson Ronghang, Loti Kimi News, Karbi Anglong.